Bonsoir. Nɛ̌ mi ɖe gbɔn? Mi ɖo ganjí hǔn. Nɔ má gbɔn fí bó ɖɔ xó nú Béninois ɖé lɛ́ɛ. Mi mɔ ɖɔ to mǐtɔn din ɔ́, mǐ ɖo période électorale ɖé, sɔ́mi sɔ́mi sín hwenu ɔ́ é wá bɔ mǐ ná zé gǎn ɔ́. Mais toví ɖé lɛ́ɛ te cí wɛ, bló désordre bló wɛ, ɖo nǔ gbá wɛ. Xó mitɔn nyɔ́ ǎ. É jɛ nú mǐ ní ɖɔ xó jɔ xó nú mǐɖée lɛ́ɛ, xó mitɔn nyɔ́ ǎ. Mɛ bǐ ɔ́, Béninois wɛ mǐ nyí, bɔ to ɔ́ sín vǐvɛ́ é wɛ nyí nǔ e ɖo xo mǐtɔn mɛ ɔ́. To ɔ́ wɛ nyí nǔ e vɛ́ nú mǐ wɛ ɔ́, bɔ mǐ ɖo to ɔ́ ba ná hwlɛ́n gán wɛ. Bɔ mi ɖɔ togán élɔ́ nyɔ́ ǎ, togán ɖěvo ní wá, togán élɔ́ sín gǎn xóxó, togán ɖěvo ba mǐ ɖe. Bɔ nǔ e togán élɔ́ ka bló ɖ'ayǐ ɔ́, mǐ ka vɔ́ zɔn nǔ jí bó vɔ́ jɛ gbigba jí. Din ɔ́, togán ɖěvo wá din ɔ́, togán énɛ́ ɔ́ ná vɔ́ wá nɔ tán ná vɔ́ wá ɖɔ émí ná vɔ́ bló nǔ énɛ́ ɔ́ hwɛ̌ có ná vɔ́ wá bló étɔn ɖěvo. Xó mitɔn nyɔ́ ǎ. Mi ɖo togán ɖé ba wɛ ɔ́, bɔ togán ɔ́ ma ka wá ǎ. Ɖě ɖo fínɛ́ din lɛ́ɛ ɔ́, ɖě zé alɔ ɖó sɛ́n yɔ̌yɔ́ ɖě jí é ɖe ɔ́, parce que ɖɔ gǎn ɖé sín hwenu ɔ́, autorité ɖě wá, nǔ e autorité ɔ́ zé ɖ'ayǐ ɔ́, bɔ a nyí toví ɔ́, a ɖǒ ná nyi sɛ́n tɔn. Mɛɖé wá gbɛmɛ bó ján sɛ́n ǎ. Mɛɖé ka ján ɖu gǎn káká sɔ́ yi ǎ. Mɛɖé bló glagla tɔn hwe tɔn nu ɔ́, é ná yi. Ní mɛ e wá má nyɔ́ nú we, bo cí xwíí bó ní wa azɔ̌ ɖě é ján wa ɔ́, é ma ján wa azɔ̌ tɔ́ tɔn xwé tɔn nɛ́. To ɔ́ sín azɔ̌ wɛ é ján wa. Vɛ Béninois lɛ́ɛ ɖɔ ní mi klán flín nǔ ɔ́, Talon nyí mɛ nyanya ɖé ǎ. Talon ka ɖo nyanya Benɛ́ɛ tɔn ɖě ba wɛ ǎ. Ní é ɖo nyanya Benɛ́ɛ tɔn ba wɛ ɔ́, azɔ̌ tóbútóbú ɖě é wa énɛ́ ɔ́, mǐ sixú ɖo mimɔ ɖo alɔ tɔn nu wɛ ǎ. Mǐ ná ko se ɖɔ è jǎ bló pose de pierre ɖo fí ɖé, è jǎ bló. Dǎwe mɛ tɔn wa azɔ̌, c'est pas possible. To président ɖě ko gbɔn tomɛ fí bó wa azɔ̌ sɔ dǎwe mɔ̌hunkɔtɔn. Président ɖěbǔ é ɖe ǎ ɖo Benɛ́ɛ fí, bɔ a nǎ zé alɔ ɖɔ jlé ko émí lɛ́ɛ nɔ tomɛ fí bó wa azɔ̌ ɖě Talon bló ɖo 5 ans tɔn sín hwenu lɛ́ɛ ɔ́, é bló ǎ. Ní hwɛ ma ɖu ɖ'é mɛ ǎ, président ɖé wɛ ján wá bɔ a jǎ ɖu ɖ'é mɛ ǎ. Mɛ ɖě ylɔ́ we bó ɖɔ jlé ko hwɛ ní jɛ ali jí bó jɛ hwinnyahwinnya bló jí ɔ́, pourquoi mɛ énɛ́ ɔ́ ma ɖɔ nú vǐ tɔn lɛ́ɛ ní jɛ ali jí ǎ? Pourquoi mɛ énɛ́ ɔ́ ɖě ɖo gǎn ba wɛ ɔ́, pourquoi famille tɔn lɛ́ɛ ma jɛ ali jí ǎ? Pourquoi éyɛ́ ɖésú gbɛtɔ́ ma jɛ ali jí ǎ? Bɔ hwɛ mɛ Béninois ɖě nɔ fɔ́n bló galí towe nu wɛ ɔ́, ɖě nɔ fɔ́n bló kpɛkpɛ towe sa xo wɛ ɔ́, hwɛ ɖo hwɛɖée sín ta sa wɛ, bó ná zé hwɛɖée ɖó kponɔ sín nukɔn. A tɛ hú gǎn kponɔ ɖokpó, a hú gǎn we ǎ. Ní mi ɖ'é wú bó bló désordre ɖó kponɔ ɖé jí ɔ́, axɔ́sú tɛ ɖɔ kponɔ ní ma da tú ɔ́, kponɔ ná sauver éyɛ́ɖée. A kú ɔ́, a nǎ sú do towe. Togán lɛ́ɛ ná kpo gǎn ɖu wɛ tɛgbɛ. Mɛ ɖě défendre a ɖe din ɔ́, é ná vɔ́ nyí xɔ́ntɔn xá mɛ e ɖo gǎn jí ɔ́ fí tɛgbɛ. Donc, mi jó désordre dó. Mi jó désordre dó. Ní a ma ba Talon ǎ, gbɛtɔ́ ɖo nǔ ɔ́ jí. Mɛ bǐ nɔ kplé bó nɔ gblé nú mɛ ǎ. Mɛ ɖě jló we ɔ́, tɔ́n bó yi voter mɛ mɔ̌hunkɔtɔn. A ma ka lɛ́ vɔ́ tɔ́n bó voter ǎ bó nɔ xwé gbe ɔ́, nǔ nyanya wɛ a lɛ́ vɔ́ bló. É bló ɖɔ a yí wǎn nú to ɔ́ ǎ. Yi voter nú mɛ ɖěvo ní ɖu gǎn bó Talon ɔ́ ní jɛ ayǐ bó. A mlɔ́ yi zé mɛ ɖě jló hwɛ ɔ́ a? Yě ɖɔ hwɛ ní gba nǔ ɖě Talon ɔ́ bló ɔ́ wɛ a? Kabǐ ní ɖo xwé towe gbe din è ɖɔ désordre ɖe, bɔ hwɛ mɛ ɖě ɖo xwé towe gbe ɔ́, a xɔ nǔɖé bɔ vǐ towe ɖé wá bó ɖɔ ha papa, parce que a xɔ nǔ mɛ lě lě ǎ, étɛ́ télé ce ɔ́, bɔ vǐ towe è hɛn télé gba ɔ́, é ná víví nú we a? Mi nɔ lin tamɛ kpɔ́n bó, mi zé nǔɖuɖu awɔntín mɛ mi nɔ zé ɖó a? Mi yí wǎn nú to ɔ́ bó, bó ba to ɔ́ sín ɖagbe bó. Mi kpɔ́n ɖě ali gbɔn tomɛ fí gbɔn ɔ́, mi kpɔ́n yě zé azɔ̌ lɛ́ɛ bǐ bɔ è wa azɔ̌ ɖé, é nyí ɖɔ è ɖo azɔ̌ ɖé ná fó, é nyí ɖɔ è ɖɔ mǐ bló ali élɔ́ fó din ɔ́, mǐ ná bɛ́ axi élɔ́ gbígbá wɛ, mǐ bló axi élɔ́ fó ɔ́, mǐ ná bɛ́ terrain lě gbígbá wɛ ǎ. Fí lɛ́ɛ bǐ ɖo linsinlinsin. Dotóxwé ɖě a yi ɖ'ayǐ ɔ́, è nǎ jima, è nǎ zé we dó bló jima kplɔ́n sín nǔ ná bɔ è nǎ télé kpɔ́n wɛ, mɛ bǐ ɖo azɔ̌ wa wɛ. È ɖo xɛsi ɖi nú dǎwe ɔ́ wɛ bɔ azɔ̌ ɖo nukɔn yi wɛ. È ɖo xɛsi ɖi n'i wɛ, bɔ torí ɖɔ é ɖó xɛsi, é ɖó nukúnvíván wútu ɔ́, azɔ̌ lɛ́ɛ nukɔn yi wɛ. È ɖɔ grève ɖe ǎ, torí grève wútu gbɛtɔ́ ná kú ɖo dotóxwé kpowun. Mɛɖé ná dó alɔ mɛɖé wú ǎ, mɛɖé ná bló lě ǎ. Bɔ mi wá mettre les pieds en place bɔ lɛ́ɛ ɖo yiyi wɛ linsin linsin. Có è nɔ ji vǐ tlóló bɔ vǐ nɔ jɛ zɔnlin ɖi jí ǎ. Mi lin tamɛ kpɔ́n bó. Mi lin tamɛ kpɔ́n. Il y a jamais de fierté pour quelqu'un qui est au pouvoir. Mɛ ɖě ɖo pouvoir ɔ́, è nɔ mɔ ɖagbe n'i gbeɖé ǎ. Mɔ̌ jɛ́n ka nyí wɛ, nǔ ɖagbe ɔ́, gbɛtɔ́ ɖě nɔ yí wǎn nú nǔ ɖagbe ǎ. Hwenu mɛ ɔ́ gosín akpá towe ɔ́, a nɔ ɖɔ: "Ah, mɛ ɖě lě ɔ́, mi ma nɔ bó, mi ní ɖɔ mɔ̌ bó." Talon ɖo azɔ̌ wa wɛ. Mɛ e zé 5 ans bó bló nǔ tobutóbú ɖě yɛ bló ɖo 5 ans mɛ énɛ́ ɔ́, bɔ lɛ́ɛ é bɛ́ lě ɔ́, é nɔ vɔ́ dó rigueur ɖé kɔn, bɔ ministre lɛ́ɛ nɔ ɖo azɔ̌ yětɔn wa wɛ mɛ ɖokpó ɖokpó. É nyí ɖɔ éyɛ́ zé azɔ̌ sín ministre sí bó ɖo wiwa wɛ din ǎ. É yɛ azɔ̌ wa wɛ bɔ hlɔ̌n, bɔ mɛ lɛ́ɛ bǐ ɖo kan xo wɛ, bɔ nǔ bǐ ɖo yiyi wɛ nɛ́sin nɛ́sin. A xɔ kan amɔ̌ towe. A ɖo Cotonou bɔ Cotonou ma nyɔ́ nú we, a yi glekɔ́xwé towe, we lɛ glegle ɖo gleta nú we hǔn. Mɛ bǐ wɛ ná wa nǔ ɖokpó ɔ́ ǎ. Bɔ adǎwe mɛtɔn ɖo to ɔ́ bló ɖó wɛ din bɔ fí ɖě niveau to ɔ́ tɔn ɖe din ɖo extérieur ɔ́, yě sixú kɛ nu bó ɖɔ ǎ. Bɔ mi nɔ fínɛ́ kpo, mi ná désordre bló wɛ kpo, mi ná jó famille mitɔn lɛ́ɛ dó kpo. Mɛ lɛ́ɛ ná ɖo yědɛɛ lɛ́ɛ ná vo bó ná moto de luxe lɛ́ɛ mɛ, bó ná ɖo xɔ fífá lɛ́ɛ mɛ, bó ná nǔ lɛ́ɛ mɛ, hwɛ mɛ ɖě ɖo zozo towe mɛ, a wǎ yi zé hwɛ ɖó ɖokpó nɔ sín túnú kpo. Mi yí wǎn nú miɖée bó. Mi yí wǎn nú miɖée bó ba to ɔ́ sín ɖagbe bó. Nǔ e bló mi ɖe ɔ́ nyɔ́ ǎ. Nǔ e bló mi ɖe ɔ́ nyɔ́ ǎ. É jɛ nú mi ní ɖɔ xó jɔ xó nú miɖée lɛ́ɛ. Nyɛ mɛ tí ǎ. Nyɛ mɛ tí ǎ. Mɛ ní a se gbe ce ɔ́ tunwun ɖɔ ɖagbe towe ba wɛ un ɖe. Bó tunwun ɖɔ mɛ e ɖo gǎn jí nú we din ɔ́, cóbɔ a nǎ lɛ́ vɔ́ mɔ président mɔ̌ ɖɔhun ɔ́, biba wɛ a ɖe. É ko wá ǎ. É ko wá ǎ. Président ɖě ná syɛ́n ta bó ná wa azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, Benɛ́ɛ ko ɖó ǎ. Mawu é wɛ zé Talon ɖó fínɛ́. Ɖɔ è ɖɔ gbe ɖokpó ɔ́ to bǐ nɔ ɖyɔ́, mǐdɛɛ ɖo gúdo, mi kpɔ́n Togo tout près. É hwe wú mǐ, bó hun nukún mǐ, bó nyɔ́ mǐ wú mǐ. Ɔ mǐ ka nyí mɛxó n'i, mǐ ɖo nukɔn n'i, mǐ kpló hwi. Nigeria à côté, Niger, Burkina Faso. Mɛ e lílɛ́ dó mǐ lɛ́ɛ, yě hun nukún wú mǐ. A byɔ́ to yětɔn mɛ ɔ́, super wɛ. Mǐ ma tɛ yi kpɔ́n ǎ, mǐ nɔ mɔ. Kpɔ́n Ghana tout près, kpɔ́n Côte d'Ivoire. Bénin ɔ́ din ɔ́, yɔkpɔ́vú wɛ mǐ nyí a? Vǐ ɖě è ji bɔ é ko ɖó 50 ans dépassé ɔ́ wá kpikpo hwenu. Mi kpɔ́n sín hweɖénu mǐ yí indépendance mǐtɔn, bɔ è ɖɔ nǔ lɛ́ɛ ná ɖyɔ́. Mi kpɔ́n marché ɖě gbá è ɖe lɛ́ɛ, mi kpɔ́n azɔ̌ ɖě wa è ɖe to ɔ́ mɛ lɛ́ɛ, bɔ mi ná jó azɔ̌ dó dǎwe énɛ́ ɔ́ sín alɔ mɛ bɔ é ná wa azɔ̌ bó ná bló to ɖó. Président ɖětɛ́ nɔ wá bó nɔ ba akwɛ́ ɖó akpo mitɔn mɛ ɖ'ayǐ? Président tɛ́ ná wá bó ná ba akwɛ́ ɖó akpo mitɔn mɛ? É ma nyí ya mitɔn ɖě mi ji, dɛ̌n mitɔn ɖě mi ji ɔ́ sín kwɛ́ mi ná mɔ. Bɔ è ɖo xó jɔ xó ɖɔ nú mi ɔ́, mi jɛ to jí kpo, mi ná jɛ nǔ gbá jí, mi ná jɛ nǔ bló jí. Nǔ e mi gbá ní wá yá din ɔ́, yě vɔ́ bloqué nǔ din ɖɔ jlé ko è nǎ ɖe kwɛ́ sín kwɛ́ mitɔn mɛ, facture lɛ́ vɔ́ wá kabǐ nǔɖé lɛ́ vɔ́ ce ɖé tɔn. Mi ná vɔ́ jɛ axwá dó jí, mǐdɛɛ sɔ́ ka créer désordre nú miɖée. Nǔ ɖokpó ɖě è bló ɔ́, mi lɛ́ vɔ́ agba nú mɔ̌kɔtɔn. Hweɖénu è vɔ́ jɛ abǐ bló gbé ɔ́, mɛ̌ nya sú kwɛ́ mɔ̌kɔtɔn? Président ná ɖe sín akpo tɔn mɛ wɛ a? Impôt ɖě ná wá nú mi lɛ́ɛ wɛ ná gɔ́ ná. Facture électricité, courant lɛ́ɛ wɛ ná gɔ́ ná. Eau, facture sin tɔn lɛ́ɛ. Bɔ è ɖo mi ná lin nǔ kpɔ́n, mi ná lin nǔ kpɔ́n, mi ná ɖɔ a. Nǔ e è bló bɔ yě hu Kadafi ɖo to mɛ fí ɔ́ nɛ́. Kadafi ɖo ɖagbe wɛ égbé din ɔ́ lo, Libyen lɛ́ɛ lo. Ní è ɖɔ Kadafi sín cyɔ ní wá nɔ gǎnjí din ɔ́, yě ná yí gbe. Mi ma lɔn nú Kadafi sín nǔ ní wa mi ó. Mi ma lɔn nú nǔ e jɔ Libye ɔ́ ní xa mi ɖo fí ó. Ɖě Libyen lɛ́ɛ cí te, politicien ɖě nɔ ba ɖagbe to ɔ́ tɔn, to tɔn. Politicien ɖokpó ná cí te ɖo to mɛ fí ɖɔ jlé que a to élɔ́ jɛ́n mì yí wǎn ná, adǐngban bǐ akpo tɔn mɛ wɛ é yí wǎn ná. Bɔ yě mɛ politicien lɛ́ɛ jɛ́n nɔ wá ján sísɛ́ mǐ mɛ population lɛ́ɛ. Bɔ bêtement ɖé mǐ yí kpɔ́n, è nǎ zé 1000 francs, 1000 francs, 5000, 5000, bó ná zé blɛ́ mi ná, bó ná ɖɔ jlé que mi ní yá dó axwá. Bɔ hwɛ a mɔ 5000 kabǐ a mɔ 1000 francs gbɔn, a yi nɔ te ɖo kponɔ sín nukɔn. A tunwun formation ɖě mɛ énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ suivre a? Hein? A tɛ mɔ militaire sín awu ɖo kɔ nú mɛ ɔ́, xɛsi nɔ ɖi we a? Ní a nu tabá kpó lɛ́ɛ bǐ kpó kpɔ́n, ta towe mɛ nɔ wú kpó. Yí wǎn nú gbɛ towe, sinon a kú bó lá mɛ towe lɛ́ɛ. Yí wǎn nú gbɛ towe, sinon a kú bó lá mɛ towe lɛ́ɛ. Hein? Mi ba to ɔ́ sín ɖagbe bó, to ɔ́ sín nukɔn yiyi mǐ ní ba bó. Mǐ ní ba to ɔ́ sín nukɔn yiyi bó. Benɛ́ɛ ɖěvo wɛ ǎ, Benɛ́ɛ ɖokpó ɔ́ jɛ́n wɛ o. Benɛ́ɛ ɖokpó ɔ́, éyɛ́ jɛ́n wɛ. Mɛ ɔ́, mandat we wɛ è ɖɔ è nɔ ɖu, bɔ mi ɖɔ mɛ ɔ́ ɖɔ è nǐ bló mandat ɖokpó bɔ mi gbɛ́. Bɔ é réviser nǔ ɔ́, bó ka ɖɔ nǔ e wú è dó alɔ ɔ́ kɛ́ɖɛ́ kú ɖésú ko ɖɔ è ɖǒ ná dó alɔ wú. Mɛ e ɖu gǎn nukɔntɔn ɔ́ jɛ́n ka sin dó alɔ wú, é ɖɔ hwenɛ́nu a ɖu we lɛ́ɛ ɔ́ wɛ a ɖɔ émí ja ɖiɖyɔ́ gbé ǎ. Mɛ e ɖu gǎn nukɔntɔn ɔ́, é jɛ́n sin ɖyɔ́. Nǔ e è ko bló depuis des années có, même xwé ɖé gbe, bɔ sɛ́n ɖo xwé ɔ́ gbe, è ɖo yiyi wɛ káká è nɔ wá zé sɛ́n ɔ́ ɖě lɛ́ɛ gɔ́ ná, è nɔ wá zé nǔ ɖě lɛ́ɛ gɔ́ ná. Ɖ'ayǐ mǐ ɖo portable gbowó zán wɛ din ɔ́, mǐ ɖo Android lɛ́ɛ zán wɛ. Gbɛ ɔ́ ɖo nukɔn. Ényí ɖě a nɔ bló recherche gbɔn ɖ'ayǐ ɔ́, wɛ a nɔ bló recherche gbɔn din a? Vǐ yɔkpɔ́vú ɖé zin din ɔ́, é nɔ zin portable Android. Mais gbɛ ɔ́ ɖo nukɔn hun wɛ, bɔ é jɛ ɖɔ è nǐ ɖyɔ́ nǔɖé lɛ́ɛ, è nǐ toucher nǔɖé lɛ́ɛ ɖó to ɔ́ wú, pour que nukɔn yi ní nyí to ɔ́ tɔn. Bɔ mi ka ba ǎ. Mi mɛ e ma ba, mi mɛ e ma sin kpé nukún, mi mɛ e ma sin diriger xwégbe mitɔn lɛ́ɛ ǎ. Midɛɛ lɛ́ɛ wɛ ɖo ali jí bó ɖo nǔ ba wɛ o. Sinon ní a sin diriger hwɛndo towe, bɔ a sin dó axwá ɖo xwé towe gbe, kɔ́ towe mɛ, fí ɖě a ɖe, bó ná ɖe gbe ɖé bɔ gbeɖiɖe ná nyí ɔ́, a sin jɛ ali jí bó ná désordre énɛ́ lɛ́ɛ créer wɛ a? Gbɛtɔ́ farfelu ɖé lɛ́ɛ kpowun. Mi ná se gbɛtɔ́ ná nɔ tó gúdo bó ná ɖɔ émí kpowun ɖɔ jlé que mi ní jɛ ali jí, mi ní jɛ nǔ bló jí, bɔ midɛɛ ɖésú gbɛtɔ́ ɔ́, mi ná ɖɔ émí ná xo dó. Kwɛ́ ɖě é ɖó ɔ́, mi ɖó ǎ. Ní é tɛ nɔ káká bɔ a yi pouvoir, nyanya mitɔn jɛ́n é ná lɛ́ vɔ́ ba. Parce que é ná tunwun ɖɔ mɛ ɖěvo ylɔ́ mi ɔ́, midɛɛ su mi ná lɛ́ vɔ́ yi bló. È zě kwɛ́ ɖó nukɔn mi ɔ́, midɛɛ nɔ xo dó kwɛ́. Azɔ̌ towe ɖě wa a ɖe, kɛkɛ́ a nɔ kun, kun kɛkɛ́ towe bó ba kwɛ́ bó. Nǔ e ba mɛ élɔ́ mɛ tɔn, é nɔ kpé mɛ o. Bɔ mi nɔ ɖo azɔ̌ wa wɛ to ɖěbǔ mɛ, é ɖɔ é ɖe, é zé nord ɖó vo din, bó zé sud ɖó vo, kabǐ bó zé centre ɖó vo bó bló lě a? Mɛ ɔ́ zé fí lɛ́ɛ bǐ bó ɖo yiyi wɛ mɔ̌. Président tɛ́ mi mɔ bɔ é bló mɔ̌ to fí? Ní è ma ko jó fí ɖé dó, bó jó fí ɖé dó, bó jó fí ɖé dó a? To ɖětɛ́ mɛ è nǎ ɖe fí din, mɛ è nǎ ɖe kún ɖo azɔ̌ wa wɛ to mɛ kpɔ́n mɛ, to ɔ́ mɛ ɖo Benɛ́ fí? Bɔ è ɖo azɔ̌ wa wɛ fí lɛ́ɛ bǐ ɖokpó ɖokpó ɖokpó, bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn ná vɔ́ diriger mɔ̌, bó ná zé azɔ̌ ɔ́ sɔ́ yi mɔ̌, bó ɖɔ émí ɖó deux phases, bó ɖó ɖě lɛ́ɛ bó zé tito mɛ, bɔ é ka kɛ nu bó ɖɔ nǔ ɔ́ sín ɖɛ̌ tɔn jí ɔ́, é nɔ bló. Bɔ mi ka ná sɔ́ ta mɛ mɔ̌kɔtɔn, bɔ yě já hɛn nǔ gblé, yě ma yí wǎn nú to ɔ́ ǎ, bó ɖo to ɔ́ sín nyanya ba wɛ, bɔ yě nɔ ba ná fɔ́n midɛɛ lɛ́ɛ cí te. Mɛ ɖokpó, ní a nɔ xwé gbe ɔ́, ní a yí wǎn nú Benɛ́ lɔ ɔ́, yá wǔ tɔ́n bó yi voter. Tɔ́n bó yi voter. A sixú kɔn talon ma zé, mɛ atɔn wɛ ɖo liste ɔ́ jí, mɛ ɖě jló we ɔ́ zé. É nyí talon kɛ́ɖɛ́ wɛ nya, mɛ ɖě jló we ɔ́ zé bó yi voter. A ma yí wǎn nú talon ǎ, zé SCB, a ma yí wǎn nú SCB ǎ, zé kɔ́ví lɛ́ɛ. Zé mɛ jló we ɔ́ bó. Hwenu tɔn wɛ nú ɔ́ su. Ɖě é wá gbɔn, é wɛ è nɔ yí gbɔn. É nɔ xlɛ́ ɖɔ jlé que ní è ɖɔ sɛ́n ɖé ɖe ɔ́, ɖě sɛ́n ɔ́ wá gbɔn wɛ è nɔ yí sɛ́n ɔ́ gbɔn. Mɛɖé ní ma blɛ́ mi ó. Mɛɖé ní ma jó famille tɔn dó xwé gbe, bó wá blɛ́ midɛɛ ɖɔ midɛɛ ní yi bló ó. Ní tɔ́ ce ján ɖu gǎn, nyɛ wɛ ná xo kan nú tɔ́ ce. Ní yě ba ɖɔ jlé que émí lɛ́ɛ ní bló revendication ɖě ɔ́, vǐ yětɔn lɛ́ɛ ní jɛ ali jí bó bló revendication nú yě, mǐ ná jɛ vǐ lɛ́ɛ gúdo. Mi ná zé vǐ mitɔn lɛ́ɛ sɛ́ dó extérieur, bɔ vǐ mitɔn lɛ́ɛ ná gbɛ ɖu wɛ, bó ná moto de luxe lɛ́ɛ mɛ, bó ná hôtel de luxe lɛ́ɛ gbɔn wɛ, bɔ midɛɛ ná xo kan nú vǐ mitɔn lɛ́ɛ, bɔ midɛɛ ná ɖu gǎn, bɔ vǐ mitɔn lɛ́ɛ ná ɖɔ tɔ́ mǐtɔn nyí gǎn nú mɛ. Toví tosi, ní a nyɔ́ nú ɔ́, a nǎ ɖo nǔ mɔ̌kɔtɔn bló wɛ a? Ní a yí wǎn nú gbɛ towe ɔ́, a nǎ ɖo nǔ mɔ̌kɔtɔn bló wɛ a? Politicien lɛ́ɛ nɔ zé mɛ dó dó amlɔ ná wɛ o. Yědɛɛ wɛ nɔ kplá président wá gǎn jí, yědɛɛ wɛ ná yi kplá mɛ wá, bó ná ɖɔ mɛ ɔ́ nyɔ́, bó ná zé xlɛ́ mi, mɛ élɔ́ nyɔ́ mɛ, mɛ élɔ́ nyɔ́ mɛ, ɖéɖéɖé. Yědɛɛ wɛ ná nyí mɛ nukɔntɔn ɖě ná sɔ́ ta mɛ ɔ́, ná ɖɔ mɛ élɔ́ ɖě mǐ kplá wá é ko lɛ́ vɔ́ gblé, bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn é fɔ́n bó ɖo bǐtɛ́ tɔn mɛ fí. Yɛ e nɔ wɛ mi a? Bɔ yě mɛ politicien lɛ́ɛ jɛ́n wɛ, yě mɛ politicien, yě nɔ ylɔ́ yěɖée ɖɔ politicien, yě nɔ zé alɔ bo nɔ ɖu gǎn gbeɖé ǎ. Mɛ e ná kplá gbɛtɔ́ wá, yědɛɛ ɖésú tunwun émí kún sin gǎn ó, émí kún sin diriger nǔ ɖokpó ó. Mais mɛ ɖě kplá wá, ní mɛ wá mɔ tó nú yě ɔ́, yě nɔ wá sɔ́ ta mɛ mɔ̌kɔtɔn. Midɛɛ kplá wá ɖo fí, midɛɛ kplá wá fí, bɔ tɔ́ ɖokpó ná nɔ cí te bó ná ɖo désordre créer to mɛ kpo. Nǔ e zɔ́n bɔ papa mǐtɔn, paix à son âme, é nɔ ɖɔ yě yi azɔ̌mɛ kpo, yě ɖó nǔnywɛ́ ǎ. Yě nɔ ɖó diplôme lɛ́ɛ kpɔ́ gégé, mais cerveau yětɔn mɛ ɔ́, papier lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ wɛ gɔ́ mɛ. Yě nɔ cacher nǔnywɛ́ ɔ́, intelligence ɔ́ nɔ bú dó yě bǐ sésé bɔ yě nɔ zé papier lɛ́ɛ dó azɔ̌ wa wɛ. Ɖě papier nɔ fúnfún wɛ gbɔn lě ɔ́, mɔ̌ jɛ́n wɛ jɔhɔn nɔ papier fún wɛ, mɔ̌ cerveau yětɔn mɛ ɔ́ nɔ fúnfún wɛ gbɔn nɛ́. Yě yí wǎn nú to élɔ́ ǎ. Ablɛ́ mi ǎ, yě yí wǎn nú to élɔ́ ǎ. Yě ba to élɔ́ sín ɖagbe ɖěbǔ ǎ. Yědɛɛ ní vɛ́ fɔ́n bó ɖo ɖiɖó wɛ, yědɛɛ ní vɛ́ fɔ́n bó. Ní président ɖě wá, é ma ná mì ɖě nɛ́. Ní président ɖé ka wá bó bló hɔntogbó ce jí ɖó ɔ́, é nyɔ́ nú mì ǎ. Au moins, un mɔ ɖě hǔn. Président ɖokpó ján wá bó ján ná mì kwɛ́ ǎ. Président ɖokpó ján wá bó ján bló ɖě nú mì ǎ. Président ná wa azɔ̌ nú to ɔ́ wɛ, bɔ é ná nyɔ́ nú mɛ bǐ. É ná bló temps tɔn, bɔ ɖě Mawu zɔ́n ɛ ɖɔ é sixú bló ɔ́, é ná bló. Mɛɖé nɔ bló nǔ Mawu sín tito mɛ vo ǎ. Mɛɖé nɔ bló nǔ Mawu sín tito mɛ vo ǎ. Mɛ ɔ́ ɖɔ mi jó mì dó má wa azɔ̌ nú to ɔ́. Émí ko wa bó jɛ te ɔ́, xwe e ɖó din ɔ́ hwe ǎ. Kwɛ́ tɛ́ ba mi ɖe bɔ Talon ma ko ɖó ǎ? Kwɛ́ tɛ́ ba mi ɖe bɔ é ma ko ji ya bó ɖó ɖo gbɛ tɔn mɛ ǎ? Mɛ ɔ́ ɖo azɔ̌ wa nú to ɔ́ wɛ. Nɛ̌ nukún tɔn wɛ ya lě ɔ́, é ɖo nǔ ɖě Talon bló ɔ́ mɔ wɛ. Ayi. Gbɛtɔ́ ɖo azɔ̌ wa wɛ mɔ̌. É nɔ yi ɖɔ è nǎ gbá stade, bɔ stade ɖo tomɛ bɔ è hɛn ná xo ballon. È nǎ bló, è nǎ ɖɔ mǐ bló élɔ́ fó, mǐ ná bló élɔ́. Mɛ ɔ́ zé 22 ɖó kpɔ́ bó bǐbló wɛ. É ɖɔ axi wá. Mɛ ɔ́ zé axi ɖě ko ɖo kɔ́ mǐtɔn mɛ, arrondissement mǐtɔn mɛ lɛ́ɛ ɔ́, bǐ ɖó kpɔ́ bó jɛ gbǐgbá jí. É ɖɔ ali, bɔ é zé ɖě commune lɛ́ɛ mǐtɔn lɛ́ɛ bǐ bó jɛ ali lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó bló jí. Étɛ́ lɛ́ vɔ́ kpo? É mɛ azɔ̌ wɛ è nǎ wa fó có ná ɖu azɔ̌ sín gbɛ a? Kabǐ ní è zé ali ɖé bó jɛ ayǐ bló gbé din ɔ́, ní a jǎ gbɔn ali ɔ́ jí ɔ́, ɖě a nɔ gbɔn gbɔn ɖ'ayǐ ɔ́, mɔ̌ a nɔ gbɔn gbɔn direct a? Hweɖěnu ali ɔ́ fó ɔ́ lo, wɛ a nɔ ɖu gbɛ tɔn. Et c'est comme ça la vie. Ní è jǎ gbá xɔ ɔ́ lo, a tunwun ya ɖě mɛ e nɔ ji ya lɛ́ɛ nɔ ji ya. Ní a jǎ byɔ́ xɔ ɔ́ mɛ après lo, a nɔ mɔ vivo bo nɔ fɔ́n escalier bo bló lě. Ɖě è bɛ̌ tló wá tunwun ɖě nyí gbɔn ɔ́. Ɖěbǔ ɖě è jǎ bló, réforme ɖěbǔ ɖě è jǎ bló ɖo gbɛ mɛ fí élɔ́, é nɔ ɖó difficulté jɛ́n wɛ. Kabǐ vǐ ɖě bɛ́ azɔ̌ mɛ yiyi ɔ́, mɔ̌ e parents lɛ́ɛ nɔ ɖu wǔvɛ́ ɖu n'i káká hweɖénu vǐ ɔ́ wá ɖó nǔ bó jɛ nǔ ɖó jí ɔ́, é nɔ jɛ gbɛ tɔn ɖu jí. C'est comme ça la vie. Hwe mi dɛ ɖé nu ɔ́, mi ná ɖu gbɛ tɔn. Ní hwɛ ma ka dɛ ǎ bó zé gbɛ towe ɖó tó nu bó yi ɔ́, mɛ ɖěvo ná ɖu gbɛ tɔn. Ní vǐ towe lɛ́ɛ gbɛ, yě ná ɖu gbɛ. A ma ka vɔ́ ji ǎ, basta towe wá yi nɛ́, tu as supprimé ta trace sur la terre. Mi yí wǎn nú miɖée, bó yí wǎn nú to ɔ́. En particulier, mi yí wǎn nú to ɔ́, bó jó politicien lɛ́ɛ dó. Politicien lɛ̌lónɔ lɛ́ɛ, mi jó yě dó. Yě ní gbɔ désordre créer ɖó to mɛ, yě ní gbɔ xó ɖɔ ɖó to jí, bó jó dǎwe mɛtɔn dó ní wa azɔ̌. Mi jó dǎwe mɛtɔn dó ní wa azɔ̌. En tout cas, un ka jɛ lě tɔn. Un jɛ lě ɖo aɖi ɖɔ wɛ. Mɛ ɖé wlá. Ee, bɔ sɔ, mɛ ɖěbǔ ɖe ná ɖɔ émí ná ɖo, hein? Parce que to élɔ́ ɔ́ ɖagbe, é jɛ ɖɔ to ɔ́ ɖésú ní fɔ́n. É jɛ ɖɔ mǐdɛɛ ɖésú mǐ ní nyí mǐɖée. É jɛ ɖɔ mɛ lɛ́ɛ ní nɔ ba ɖɔ émí ná wá kpɔ́n Benɛ́. Mɛ ɖé gosín togúdo din bó wá lě din ɔ́, mɔ é ná tunwun ɖɔ jlɛ́ que mǐdɛɛ nɔ yí nǔgbɛ́hɛn lɛ́ɛ to mɛ fí, mǐdɛɛ nɔ yí nǔ bǐ, mǐdɛɛ nɔ yí nǔ bǐ. Ali fífá ɖe din ɔ́, nǔ lɛ́ɛ ná wá, alɔ azɔ̌ ná wá to ɔ́ mɛ o. Azɔ̌ ná wá to ɔ́ mɛ o. On a tous étudié, on a tous nos diplômes, mais pourtant on se cherche. Mi ba miɖée mɛ, ɖě nyí mitɔn Mawu ná ná mi. C'est comme ça la vie. Mi ma wá ɖo désordre ɖé lɛ́ɛ bló wɛ bó ná ɖo nǔ e axɔ́sú bló ɔ́ bó ná gbigba ɖ'ayǐ wɛ, énɛ́ nyí kplɔ́n ɖagbe ɖěbǔ ǎ. Nyɛ yí gbe énɛ́ ɔ́ nú mi ǎ mɛ. Nyɛ wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Vivino alias Elvino. Les pour briller. Nyɛ wɛ. Nyí mɛ tí égbé ǎ, mais sɔ a nǎ tunwun mì. Ní a yí wǎn nú hwɛɖée ɔ́, se xó ce, bó zán ɖ'é jí, bó yí wǎn nú gbɛzán towe. Vivino wɛ ɖɔ mɔ̌ nú we. A se a? Elvino, né pour briller. Ciao, ciao.